Bestyrelse ullumi ataatsimiinnissaanut immikkut ittumik tikilluaritsi. Oqallisigisassavut marlussuupput, tassa aappaa matoqqasuuvoq, siulleq massakkut ammasumik oqaluuserisassarput ataasiinnaavoq taava tamalaat ilanngullugit. Apeqqutigissavara oqaaseqarfigineqarniarnerlutik oqaluuserisassat. Siulliulluni oqaaseqassaaq Pipaluk. Nå, oqaatigilaassavara tusarnaartunut, tassa kommunalbestyrelsip immikkut ataatsimiinnera oqarasuaatikkut imaluunniit isiginnaaratik allallu atorlugit ingerlanneqarpoq. Tassa kommunalbestyrelsimi ilaasortat tamavimmik peqataapput. Nå, Pipaluk iluatsinngilara. Tusaavisinga? Tusaavassi. Oqaluuserisassat taama isikkoqartillugu akivara. Qujanaq, tullinnguuppoq Siumuminngaanniit sorliinerpoq. Anders Olsen, takanna. Ja, tassa uagut aamma Siumuminngaanniit oqaluuserisassat akuerivagut, taamaattorli immikkoortoq taassuma tulliata sammisassatta soorunami naatsorsuuteqarfigaarput, oqaluuserinnginnera uani aningaasaqarnermut soorlu aamma nassuiaatitseqarnissaa aamma. Taanna naatsorsuutigigaanni taamatut nassuiaateqartarnissaa kissaatigaarput uani kisitsisorpassuit allallu sorpassuit aamma qinikkakka inissisimalluni nalorninarsinnaasut pinngitsoorniarlugit tassa erseqqissumik paasisaqarnissarput pitsaasumillu taanna tunngavigalugu. Ja, massakkut ammasoq eqqartorparput, mateqqasut tikikkutsigit taanna tikikkumaarparput. Yes. Tassa immikkut imaattoqarpoq, punkteqarpoq. Ilaa una oqaatigisara immikkoortup tulliani sammisassatsinnut tunngavoq, immikkoortoq 2022 naatsorsuutinik tunngasoq. Nå, okay. Aap, aap, aap. Undskyld. Aap, paasivakkit, qujanaq. Ja. Taava tullinnguulluni Demokraatinut Margrethe, takanna. Qujanaq, Demokraatinut oqaluuserisassat taama isikkoqartillugu akuerivagut. Qujanaq tamassinnut. Nipi ajunngillat. Ilissi nipisat tamassi ajunngittukuluummata uannut imaattorput. Ajunngittukuluupput. Aamma ajorpasinngillat, godt. Yes, taamaalilluta imaattorsinnaanngorparput. Ingerlaqqissinnaannguna aamma katassimammat utaqqilaaritsi. Yes, ingerlaqqippugut, taamaalilluta tassa immikkoortoq taanna 22-mi regnskabinik matissinissamut tunngasoq suliassaq suliarissavarput. Tassa regnskabit tamanit naluneqarunnaarnikuusutut regnskabit 21, 22, 23 matusassaapput aammalu taakkua matoreeriarpata, taakkua matoreeriarpata pilersaarutit ingerlajumaarput, regnskabini aaqqitassat, aaqqitassaqarfitsinni suliassartaanni pilersaarutit ingerlajumaarput, aamma ilaatigut aallartitereerput, taamaattumik regnskabit kinguartoorutitta matupallanneqarnissaat tassa ukiarmili ilungersuutigivarput, septembarimi siulliit matuarput, aamma uku massakkut matereeriaratsigit regnskabit 23 aamma tullinnguullugu matineqarumaarput. Taakku naatsorsuutigivarput marsi aallartinnginnerani aamma matusussaajumaarlugit. Taamaammat tassa ullumikkut suliassarput oqaasertalersorneqarumaarparput tamaninngaanniit, taamaattorli taanna pitinnagu aningaasaqarnermut pisortarput Arne Andersen saqqummiunissaanik kissaateqarfigissavara. Takanna. Qujanaq. Naatsorsuutit 2022 tunngatillugu. Nuanneqaaq kiisami piareermata. Sivisuumik utaqqinikuullutigit immaqa uanga februarimi aallartikkama taamani eqqarsarpunga. Immaqa novembarimi naammassisinnaasimasugutsigit 2021, 2022 nuannersimassagaluaqaaq. Kisianni kiisami 2022 piareerput. Aallaqqaatigalugu taarusukkigaana Naatsorsuutit 2022-mut suunukua akuerineqartussat. Naatsorsuutit suliarinitsinni kommunalbestyrelsiminngaanniit una akuerineqartussaq Naatsorsuutit eqqortumik, torersumik kusanartumillu suliaqarsimanersut. Naatsorsuutit 22-mut tunngasut inatsisit malillugit suliarineqarsimasut. Kisitsisit taamatut isikkoqartillugit. Kommune Kujallermi kukkunersiuisartoq BDO-kkut Naatsorsuutigut 22-mut tunngasut suliarinikuuaat. Aamma taakkua suliarigaangamikkit Naatsorsuutit piumasaateqartarput. Kukkunersiuisartunut nunarsuarmi international standardit aallaavigalugit. Aamma taakkua aallaavigalugit suliarineqarnikuupput. Kikkuugaluarpalluunniit kukkunersiuisartut kisitsisit ullumikkut saqqummiutassakka aamma taamatut nalilerumaarpaat. Naatsorsuutit 2022 tunngatillugu immaqa eqqumiilaartumik Naatsorsuutit 2024 assersuutitut atulaarniarpara Naatsorsuutinik akuersisarnermut qanoq isikkoqarnersoq. Naatsorsuutit 2024 qinersisoqangajaliivippoq, qinersisoqareerpat økonomiudvalg nutaaq, taavalu kommunalbestyrelse nutaaq, aamma Naatsorsuutit 2024 akuerisussaavaat. Kisianni 2024 tunngatillugu immaqa tamassi assigeqqissaamik qinigaanngikkussi qinikkat nutaat aamma Naatsorsuutit 2024 tunngasut akuerisussaavaat. Demokraatini isigineruvoq qinikkanni maani issiammata skærmimi isigaluni eqqumiilaarami. Naatsorsuutit 2022 tunngasut. Soorunami arlaannik kisitsisinut apeqquteqarussi aperiinnassaasi taava pitsaanerpaamik akiniarsarissavakka. Kisianni qulequtalerlugu saqqummiukkusutakka ullumikkut pingaarnerpaat. Kalaallisut iluamik nutsernissaa qasseriarlunga immaqa oqarfigitinnikuugaluarpunga borgmesteri kommunaldirektøri ikiulaassavaanga kisianni Naatsorsuutit 2022, 2021 assigiitigalugu kukkunersiuisuminngaanniit tunniunneqarnikuupput uden forbehold. Taavalu 2022 sippuisimavugut 32,5 million kronimut. Taavalu uani kalaallisut aamma nassaarnikuugakku. Taavalu namminerlu aningaasaatigut massakkut minus 6,1 million kroniusut. Taavalu akiitsuutigut sivisunerusumik, taavalu sivikinnerusumik akiitsuutigut qanoq isikkoqarnera. Taavalu aningaasat tigusariaannaat 2015-iminngaanniit 2024 naanerani ilanngullugu qanoq isikkoqarnersut. Itinerusumik ukua sippuinerit 32,5 million kroner saqqummernavianngilakka. Taavalu nammineerluni aningaasaatigut minus 6,1 million kroner apeqqusersinnaavasi, taava iluamik aamma nassuiariapaarsussavakka. Kisianni akiitsuutigut 2019-iminngaanniit 22 qanoq isikkoqarnersut. Qaffakkiartuaarusaaginnarnerat 2021-minngaanniit 22-minngaanniit appalaariarluni. 23 piariinngujorujoorpoq. Aamma tamassuma missaani 22-mitut naleqarpoq. Naatsorsuutit 2022 una kingulliutilaarusuppara. Aningaasaqarnermi, aningaasat tigusariaannaat 2022 kukkunersiuisuminngaanniit una suliarinikuuaat 2015-iminngaanniit plus 50 million kroner tungaanut aningaasat tigusariaannaanikut. Taavalu 2024 naanerani minus 12,5 million kroner tungaanerlutik. Taamaammat eqqumiinngilaq aningaasaqarnermut killiffipput inissisimanerlu taamatut isikkoqartoq, taamatut erseqqarissunik takuneqarsinnaagaat. Taamaammat aamma matoqqasumik ullumikkuuna aamma eqqartugassaqarpugut. Naatsorsuutit 2022 tungaanut kukkunersiuisartut pingasunik nutaanik saqqummiussaqarnikuupput. Tassa missingersuutinik malittaqarnata atuivallaarneq. Tassa taakkua 32,5 million kroner tungaanut nalillit. Taavalu meeqqat angerlarsimaffiit avataani inissinneqarnikut aningaasaatigut iluamik malinnaaffigalugit faktura isernikuunerit qulakkeerlugit taavalu akilerlugit. Taakkua saqqummiuppaat. Taavalu debitorini iluamik suliariaaseqarnissaat taavalu kommuni fakturamik suliaqarnikuugaangat taakkua akilerneqarnissaat qanoq suliaqartarnersugut Kommune Kujallermi aamma taanna saqqummiuppaat. 2022 katillugu saqqummiussat 20-upput kisianni pingasuinnaat nutaajullutik. Naatsorsuutit 2021 tunngasut suliarigatsigit taamani aalajangerneqarpoq ukua saqqummiussat revisionsbemærkninger 2021-minngaanniit 23-mi tungaanut. Taakkua tamakkiisumik ataatsimoorlugit akineqassasut pissutigalugu tulleriiaarlutik massakkut naatsorsuutit piareeriarmata taavalu taama sivikitsigisumik aaqqissugassallu annertussusaa pissutigalugu. Naatsorsuutit 2022 saqqummiukkusutakka tassunga killipput. Naluara peqqutissaqartoqarnersoq. Nappaasoqarpasinngilaq. Taamaalilluni apeqqutissaqartoqarpasinngilaq Arnemut. Ja, nappaasoqarpasinngilaq. Anders Olsen nappaavoq. Tulliuttuni Margrethe. Aningaasaqarnermut nassuiaateqarnera qujanaq kisianni tassa una 22 samminerani soorunami uani inerniulluni tamarmiulluni minus 32,5 millioner naatsukullammik oqaluttuassartaassaaq tassani inissitseqarnersoq taakkua pisortaminngaanniit nassuiaatigineqarnissaa kissaatigilaarparput aap atuarnikuuvugut ilaatigut ersarippoq kisianni aamma aallartinnitsinni ilisimateriikkatut taanna politikkeriulluni kisitsiserpassuit allat aamma ingerlaannaq paasiniarsinnaasarnerat aamma akinnallataqartarmata. Taamaakkami uani driftstik soorlu takusinnaasatsinnik minus 25,1 millioniuvoq, taava kisianni ingerlaannaq minus 32,5-iulluni. Taassuma taamatut inisseqqaneq paasinartumik naatsukullammik qanoq ersarissarneqarsinnaava. Arne, takanna. Teknikkimi atuivallaalaarneq. Taakkua driftilu anlæggilu 2024 qeqqata tungaanut ilaasoraannarnikuupput tamakkiisumik ataatsimoorlugit. Taakkua ataatsimik immikkoortorneqarnikuuneranni sippuivallaarnerit takusalernikuuarput. Taavalu socialit 16 million kroner tungaanut sippuinikuunerat, taavalu inerisaanermut sippuinikuunerat. Taakkua taamatut isikkoqarallarput, taamatullu 22 nalilerneqarnikuullutik. Pisortaanerup ullumikkut ataatsimiilluta kisitsisit eqqartulaaramikkit immaqa aamma maani ikiuisinnaaruttortoq. Ja, aamma Kujallermi illit tassa pineqarput. Tassa piareersarnikuugaluarpugut imaattoq. Atuivallaarnermut aningaasat ataasiakkaarlugit tamaasa sumut atuivallaartoqarsimanerani tusagassiuutitigut nalunaarutissaq piareersartareernikuuarput. Kisianni Tinap nassuiaatigilaarsinnaavaa taanna pressemeddelelsissarput kisitsisitai sorlermiinersut. Regnskab atuarlugu tassa amigartoorut 32,5 millioniusimavoq 2022-mi. Naatsorsuutigineqarsimagaluarpoq amigartooruteqarnissarput 25,1 million 22-mi. Tassanilu taanna peqqutaavoq Kujallermi illunik akiittui taakku inissiat pisiarineratigut akiliinikuugatta annertungaatsiartorsuarmik. Taamaattumik driftimi ingerlatsinermi underskudiusimalluni 7,4 million. Taava taakkua atuivallaarneri assigiinngitsut soorunalimi pingaarnersiuilluta taaguisinnaavugut suunukua området, suunukua ingerlatsiviit, suunukua suliassat sippuiffigineqarsimasut. Tassanili immaqa siulleq tamatta nalunngilarput inunnut isumaginnittoqarfiup iluani meeqqanik inissiisarnerit. Tassani 19,1 millioninik atuinerusoqarsimavoq missingersuutinut sanilliullugu. Aamma utoqqarnut tunngasunik tassa utoqqaat illuini kisianni aamma ældrekollektivimi utoqqaat qanoq isumaginerannut 10 millioninik aamma sippuisoqarsimalluni, kiisalu taamaasilluni socialeqarfimmut ataatsimut 16,5 millioninik sippuisoqarsimalluni taassuma område iluani. Inerisaanerup iluani tamakkiisumik 4,3 millioninik sippuisoqarsimavoq annertunerusumik Majoriamut aammalu atuarfeqarfimmut tunngasunik sippuineq aallaaveqarsimalluni. Teknikkip iluani ingerlatsinermut 6,7 millioninik sippuisoqarsimavoq. Tassani missingersuutinut isertitassatut missingersuusiarineqarsimasut taakku uniorlugit annikinnerusumik isertitaqarsimaneq, kisianni aamma aningaasarsiaqarnikkut sippuisoqarsimalluni. Taava sanaartornermut aningaasartuutaasimasut missingersuutinut sanilliullugit 17,7 millioninik annikinnerusimapput. Taamaasilluni kisitsisit assigiinngitsut tamakku takutippata katillugit tassa ingerlatsinerup iluani 7,4 millionimik sippuisimavugut, taavalu Kujallermi illuutimi pisiaqarnitsinni taakkua aamma underskudeqarnitta annertusisimaneranut peqqutaaqataasimallutik. Anders Olsen, paasinarpa? Naamappa? Tassa pisortaanerugut nassuiaateqarneratut taakku soorunami tuariikku erserput aamma. Unaani ila missingersuutit siorsimanerput minus 25 millionerujussuarmik tassa illuutinik, illermi illuutinik pisinissamut toqqammaveqarnera taanna isaasalerlugu qaratsani eqqumiitsuliorsimarpasittoq taanna inissippara. Okay, godt. Yes, tullinnguulluni nappaavoq Margrethe Thorup Andersen, takanna Margrethe. Qujanaq. Aningaasaqarnermut pisortasaqqimmiissanut qujanaq. Aamma oqariartuutigisat kiisami 2022 tassa naammassissanngorparput. Qinigaaffimmi matumani sattattut tullusoorutit inissisimasutut misinnarpoq ila missingersuusiagut qulakkeerlugit taamatut inissisimanersoq nalornissitigiuaratsigit. Assersuutissaqqipput uani ukioq 2022 tunngassuteqartoq uagut qinigaaffimmi matumani aatsaat ilumoortumik ukiugami taanna missingersuusiornitsinni akisussaaffigisarput qinikkat nutaat. Taava uani 7,4 millioninik nikingasoorsimavugut missingersuusiornitsinni. Missingersuutit taamatut matusannginnerini innuttaasunut aamma tusartikkusunnarnermi qanoq kinguneqartitsisoqartarnersoq. Ila 2022 tassaasussagaluarpoq maajimi 2023 matusassagut. Taamaattorli kisianni aatsaat maannakkut 2022-moortut 25-mi matulerlugit. Taanna qinikkatut uagut inissisimanitsinni missingersuutit matusimannginnerani qanoq kinguneqartussaassava. Kissaatigilaaraluarpara nassuiaatigineqarnissaa. Taamatuttaarlu aamma ilanngullugu, nassuiaatigeqqullugu, negativ egenkapital 6,1 million kronit, qanoq paasisariaqarnersoq. Kisitsiserparujussuit isumaqatigivara Anders Olsen qinikkatut, qanoq inissisimanersut, qanoruna, nassuiaateqartikkusunnarpoq taamaammat aamma Kommune Kujallermi innuttaasut aamma pisariaqartissavaat kisitsisit taamatut inissisimasut nassuiaaserluarlugit sooq taamatut inissisimanersut. Siullertut missingersuutit matusannginneri, ukiumut naatsorsuutittunnut qanoq kinguneqartarpat. Taava aappaattut, una negativ egenkapital qanoq paasisariaqarpa? Siullertut taakku apeqqutigerusuppakka. Aana takanna. Qujanaq. Naatsorsuutinik matuisarneq ukiukkaarlugit. Iluamik torersumik ingerlagaanni 2022 kisitsisit siulliit naatsorsuutinik tunngasut immaqa april 2023 tigusimasussaagaluarpagut. Kisianni taamani 2022 suliarineqarmat inatsiseqanngilaq killiliisunut qaqugu kingusinnerpaamik naammassissasoq. Isumaqarpunga inatsisit malillugu imaattoqaannartoq. Nalinginnaasumik taamatut suliariaaseqartartugut. Aatsaat naatsorsuutit 23 tunngasumminngaanniit inatsiseqalerpoq qaqugu naatsorsuutit piareersimasassanersut. Taamaammat aamma naalakkersuisoqarfininngaanniit allagartamik pinikuuvugut naatsorsuutit 23 tunngatillugu. Martsip aallaqqaataani aatsaat tunniussinnaallugu. Qaqugu naammassisassanersut 2023 sioqqullugu allaqqasoqanngilaq. Kisimi qanoq suliariaaseqartarnersugut nalinginnaasumik. Taanna naammappa taava apeqqut tullia tigussavara. Naamik, tassa suleriaaseq ila taamatut inissisimasaraluarpoq. Inatsiseqanngikkaluarluni suleriaaseq taamatut inissisimasarpoq. Missingersuutinik tunngatillugu. Missingersuutit taamatut inissisimatillugit, akuerereersimatillugit, missingersuusiortarpugut aamma. Taava uani assersuutigivarput aamma, pisortaaneq oqaatigivaa. Missingersuusiorsimagaluarpugut kisianni sippuisoqarsimavoq 7 komma taamani millioninik. Taava maannakkut taakku millionit arlallit kingumut maannakkut nammakkertaqattaartussaassavagut matusarnerini. Ja. Sippuisimatilluta. Taava missingersuusiornitsinnut, missingersuusiarisimasagut ukiut siuliinut matusimatinnagit sattattutullusooq inissisimalluta missingersuutit ingerlatsittarsimapput. Taava taanna qanoq kinguneqarpa? Naluara qanoq oqaatigisinnaanerlugu massakkut taamatut inissisimavugut aamma naatsorsuutitsinni 2022-mullu taavalu kukkunersiuisuminngaanniit allaqqavoq sooq taamatut inissisimasugut. Prismimi atuilernerput. Taavalu taakkua systemip nutaamik nuunnitsinnut ajornartorsiutit. Suli aamma taakkua unammillernarput taavalu taakkua ataasiakkaarlugit suliariniarpagut taamaammat aamma kukkunersiuisut aamma pingasunik nutaanik saqqummiipput, revisionsbemærkninger. Massakkut revisionsbemærkningi 20-upput. Uagut isumaga malillugu amerlapput. Kisianni eqqumiinngilaq, naatsorsuutigut atuaraanni taavalu kukkunersiuisut saqqummiinikuusaat atuaraanni. Sooq taamatut kinguneqalernikuunersoq. Aamma aningaasaqarnermut killiffiginni kommunalbestyrelsimi saqqummiininni siullermik oqarpugut. Kisitsisit makkua saqqummiussat tatiginarnerpaanersaasutut kisimi isigisinnaavagut ulloq taanna malillugu. Aatsaat naatsorsuutit matugutsigit, aatsaat iluamik tatigilersinnaalertussaavagut. Taava massakkut 22 piareerpoq. 23 piariiliivillunilu. Massakkut immaqa kisitsisit tatiginartut. Taavalu systemitsinni takusinnaallugit kisitsisit nusutsigaangatta taamatut isikkoqarnersoq. Uanga kisimi taakku aallaavigalugit akisinnaavara. Stina, tusarnaartut eqqarsaatigalugit oqaatigisariaqarsorivara aamma uani regnskabit matusimannginnerinut, tassa revisorit taarserneqarsimagaluarnerani revisorinut utoqqatsinnut uternitsinni utaqqisaaneq taanna aamma peqqutaaqataanikuuvoq regnskabit matusinnaasimannginneranut siusinnerusukkut. Taamaattumik massakkut revisorit utoqqatsinnut uteratta sukkasuumik regnskab 21, 22, 23 matoortersinnaanngornikuuvugut. Margrethe apeqqutissama aappaani ingerlaqqissinnaavoq. Qujanaq. Isumaqatigilluinnarpakka uani imaanngitsoq revisionsrapportimut tunngatillugu atuarnikuuakka. Taamaammat qujanaqaaq erseqqissaagavit. Pingaaruteqarluinnarami ilaa innuttaasugut aamma tusarlerneqassasut qanoq imaqarneranik nassuiaalluarneqarnissaallu aamma uani kissaatiginarnermik taamaammat taamatut apeqquteqarpunga. Qujanaqaarlu aamma akissuteqarluaravit taamatut aningaasaqarnermut pisortaq. Aappaat apeqqutissaa uaniippoq, negativ egenkapitalimut tunngatillugu 6,1 million kronit. Taanna qanoq tupaasariaqarnersoq? Isumaqarpoq akitsuutigut qaffannerusimasut. Kommune Kujallermi naatsorsuutit malillugit, qanoq naatsorsuisarneri malillugit, aningaasanik tigusariaannatik. Oqaatiginikuuara uanga Kalaallit Nunaanni taamaattumik takusaqarnikuunanga kommunini. Kisianni imaattoq eqqumiinngilaq, taamaammat una aamma kommunalbestyrelse aalajangiinikuusoq 100 million kroner tungaanut attartuinissaanut. 2022-minngaanniit, 2021-minngaanniit ullumikkut ilanngullugu aamma aningaasat tigusariaannaat 2015-iminngaanniit 24 ilanngullugu saqqummiuqqammerpaat qanoq isikkoqarnersoq. Isumaqarpoq aningaasanik tigusariaannaannik amigaateqartugut. Taavalu imaattumik tunngaveqartoq. A-skattimut aningaasaateqarnikuunata. Taavalu aningaasat allanut atornikuullugit taakkua aamma saqqummiunneqarnikuupput qangali. Kisianni tassunga aamma tunngaveqarpoq. Kommune Kujallermi aningaasaateqarnikuunata. Taamatut naatsumik taasinnaavara. Yes, tullinnguulluni nappaavoq Piipi, takanna. Mikrofonit. Piipi, tusaanngilatit, mikrofon ikilaaruk. Nå, utoqqatserpunga. Nå, ai, immaqa pisariaqarpallaanngilaq, una oqaatiginiarlugu. Regnskab ukua akuerisassagut 2022-moortut atuaraanni ersarissorujorujussuarmik suna tamarmi nassuiarneqaqqissaarput, sutigut aningaasaqarnermut aamma ataatsimiititaliaq nakkutigisassaminik nakkutiginnissimanngitsoq. Tassa uagiivoq aamma aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami ilaasortat nakkutigisassatsinnik nakkutiginnissimanngitsut, taava aamma kinguneqartitsinissaq eqqarsaatigalugu aamma amigaateqartut ilaa. Aamma uagut imminut ilaasortaalluta aamma imminut qiviarsinnaanerput sutigut nakkutiginnissimannginnerput isumaqarpunga taanna pingaaruteqartorujussuusoq oqaatigissallugu. Uku regnskabinut tunngasut paasisimanngikkaanni uanga tupigilaarpara. Taama nassuiaataa tamarmik ersariffaffaarutsigisut suut tamarmik qulaajaqqissaarlugit oqaatigineqarput aamma paatsiornartitaqanngillat. Taava uanga taanna oqaatigerusuinnarpara. Taamaattumik arlaatigut paasinngisaqarsimagaanni atuarluaqqinnissaq isumaqarpunga pisariaqartoq. Piipi, qujanaq, nappaaneq piilarniaruk. Tullinnguulluni nappaavoq Nanortalimminngaanniit sorliinerpoq. Margrethe, kivakkit. Kimmi, aningaasaqarnermut pisortaq saqqummiineq qujanaq. Kurve tapilaarsinnaa- Nanortalik katariataarpoq. Qamikkaluaratta, nipaqarpa? Qamikkaluarasi. Aningaasaqarnermut Pisortalimmut apeqqutigissallugu saqqummiissilaarsinnaavigit kuaavoq 2015-iminngaanniit saqqummiussat aningaasat tigoriaanermi taamanikkut annertussat taava ullumikkut annertussusaat. 45 million missaaninngaanniit 2015-imi tigoriaanermi peqariarluta taava 2024 massakkut killiffipput minus 25, 15 million missaaniit negativ. Naluara aningaasaqarnermut pisortat nassuiariarsinnaaneraat taamatut aningaasat ammut ingerlaarsimanerat arlaannik pissuteqarnersoq. Aatsaat oqaatigineqarpoq, illuutit pillugit nalunngilarput ukiut kingullermik taakkua kisimi pisimasuusut. Kisianni 15-imi immaqa 22 tikillugu 15 million, 30 million tungaanut appariartoq. Imaanneq nassuiaatissaq. Arne oqaaseqannginnerani, tassa una ersarisorujorujussuarmik, Kåre ammukariataarnera tassa takussutissaavoq Kujallermi illuutinut, kontop imaarsimagipput. Aningaasat taakkua atorneqartussaanikuugaluarput assigiinngitsunut akiitsunut. Kisianni Kujallermi illuutit karsiminngaanniit akilerneqarsimanerini tassanngaanniit peqquteqarpoq. Taakkua karsiminngaanniit tiginagit attartortussaanikuugaluarparput aningaasat taamaalilluta aningaasat tigoriaannaatigut taama innarlertigisimasussaanngikkaluarparput. Kisianni tassa revisorip siunnersuinera malillugu taamaasiornikuuvugut. Arne nangilaarsinnaavat. Ja, aningaasaqarnerput killiffii naatsorsuutit 2015-iminngaanniit ullumikkut ilanngullugu misissornikuunngilara. Kisimi ilanngunnikuuara erseqqarissarniarlugu aningaasaqarnermi aqutsinerput qanoq ingerlanikuunersoq. 2015-imili ammukariaannermi ingerlanikoq. Taavalu iluamik paasitinniarlugu tassa 100 million kroninik atugassanngornissaanut killippugut. 2021 pillugu 2022 pinikkut taavalu 23 aamma saqqummerpata. Aamma suna tamaat erseqqarissiumaarpoq. Neriuppugut 2023 naammassineqangajalivittoq. Kisianni ila ersarissarlugu ukua imaattoq. Brikkerne på et puslespil aatsaat paasiartuaarusaarparput. Kisianni ukiut ataasiakkaarlugit taamatut 2015-iminngaanniit misissornikuunngilakka, piumaneqarpat taama iliorsinnaavunga. Kimmi naamappa? Tassa aningaasaqarnermut pisortaq qujanaq taamatut paasitissiigavit. Tassami issanngilarput kommunalbestyrelsimi ilaasortaalluni taamatut aningaasat tigoriaannaat ikiliartornerani patsisagineqartut paaserusunnassapput, neriussuunga una kommunalbestyrelsimi ilaasortani tigileqareerlaatu piffissap ilaani saqqummiunneqarumaarpoq. Qujanaq. Tullinnguulluni nappaavat Margrethe, Kimmi nappaanersoq piilaassaviuk? Margrethe, takanna. Qujanaq. Ersarissaatiginerlugu uani kommunalbestyrelsimi ilaasortatut, aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami ilaasortatut atuagassat ersarissumik paasilluarlugit oqariartuutigerusullugit. Taamaattorli uani innuttaasunut maannakkut kommunalbestyrelsitut sinnerlugit ataatsimiikkatta, ammasumillu ataatsimiikkiaratta nassuiaasersuinissaq tunngavigalugu taamatut apeqquteqallattaarama, imaanngitsoq uanga paasimanngikkikkakka, kisianni innuttaasut aamma sullippagut, tassaappullu taakkua paasilluarlugit nassuiaaneqarluarlutillu aamma sullitassagut. Aamma iluartorujussuuvoq aningaasaqarnermut pisortap apeqqutigisagut nassuiarluartaqattaaramigit ersarissarlugit qanoq inissisimanerput innersoq. Oqarneratuut katitertakkat mumittakkalluunniit ileerarneri, arlaannaalluunniit atortoq, amigaateq nassaariortorneqaqattaarpoq ukiuni makkunani. Aamma nammineq aningaasaqarnermut pisortap oqariartorneratuulli, missingersuutit taamatut inissisimaneri aallaavigalugit naammattunikuunnginneri aamma aallaavigalugit missingersuusiarisarsimasagut kommunalbestyrelsini equngasoortarput patsigerpiarlugu ukiut siuliani aningaasaqarneq annertutigisut atorsimanersut, takutitsissaqannginnammat matunikuunatillu. Aamma eqqaamaffeqarpara aningaasaqarnermut pisortaq, suli atorfineqqaarmalli upernariaq uagut Demokraatininngaanniit noqqaassiinikuugatsigit torersaasinissaq pisariaqarluinnartoq. Qujanartumillu maannakkut aningaasaqarnermut pisortarput pikkorissoq. Tamatta ataatsimiinnitsinni nersualaartagarput. Suliaq maannakkut tamakkiisunngoriartuaarnera katitertakkap inissikkiartuaarnera oqariartuutigimmagit. Taanna ersarissaatigerusullugu. Qujanartumillu suliniutit taakkua, ukiut taakkua matoortiternerini aamma borgmesterip nammineq pingaartilluinnarpaa oqariartortarpoq ukua torersumik qinikkat nutaat iseriarpata aningaasaqarnerput torersoq tiguneqartussaassasoq. Taamaattorli aamma maluginiartarpara aningaasaqarnermut pisortap oqariartuutigisaraa torersaasineq piffissaq imaaliallaannaq naammassinavianngilaq. Nassaartitiortorpugut torersagassatsinnit taava taakku aamma iluarsaarneqartussaassapput. Piffik sivikitsuaraanngitsoq kisianni piffik sivisoorsuaq atorneqartariaqassaaq. Qujanaq. Naneqqalimminngaanniit nappaasaq tullia sorlinnguunerpoq takanna. Aamma Pipaluk nappaanikuuvoq, Pipaluk tullinnguusoq. Kisianni uanga aamma soorunami paasissutissat ilaatigut iluanni, atuariikkatta iluaniit oqaasertat aamma uparuaatit naatsorsuuterisuninngaanniit atorneqartut arlalissuasiipput. Aamma ilaatigut soorlu assersuutigalugu immikkut aningaasaliissuteqartoqanngikkaluartoq aningaasanik atugallaartornerat aamma ingerlanneqartarsimallutik. Soorunami taamatut ingerlasimaneq imminut ilungersunarpoq, aamma taamatut ingerlaarnissaq soorunami kissaatiginanngeqaaq. Kisianni tassa aamma ilisimaleraaqarput ataatsimiititaliat taakku marluk sippuillutik ingerlasimasut, taakkua sippuillutik inerneqarnerat qanoq ittut pinngitsoortinneqarsimasinnaagaluarpa, uani eqqarsaatiginerivara assersuutigalugu aningaasaqarnermut ataatsimiititaliaq tassaasarpoq aamma minnerpaamik qaammammut ataasiarluni pingaartumikkunnguaq aningaasaqassaaq qanimut sammillugu nakkutiginngitsorusartagarput. Uani ataatsimiititaliat taakku marluk taamatut killiffeqalernerat siusinnerusukkut arlaatigut qanoq qisuariarfigineqarlunilu pakkersimaarneqarsimasinnaagaluarpa? Uani immaqa aningaasaqarnermut aamma maannakkut pisortaqartut atillattaagaa iluamik ingerlasoqarsimasugut. Taama assersuutigilaarpara. Ja, mikrofon arlaasa højttalererti qamittuugunik akisuajunnaassagaluarpoq. Ja, immaqa qamippoq. Ila tassa aningaasaqarnermut ataatsimiititaliap ilumuuitsimik qaammat tamaavisa ataatsimiittarpoq. Qinigaaffiup naavillugu. Juuli kisiat minillugu. Ilaatigut qaammammut arlaleriarsinnaasarpugut immikkut ataatsimiittariaqaraangatta. Tassani saqqummiunneqartartut aningaasatigut killiffik aamma sapaatip akunneri tamaviisa tallimanngornikkut aningaasaqarnikkut killiffipput kommunalbestyrelsimi ilaasortanut tamanut malinnaatitsissutigineqarnikuuvoq. Tamavitta isumaqartitaanikuuvugut tassa aningaasaatigut ajunngitsumik ingerlavugut. Kisianni tassa taanna misissuit 20-minngaanniit paasisat saqqummeriartornerini paasinarsiartorpoq. Systemimi iluani, systemip iluani aningaasanik akiitsunik kontereeraluarluni suli akilerneqanngitsunik uningasuuteqartarneq taanna aningaasaqarnermut ataatsimiititaliamut ilisimatitsissutigineqartarsimanngitsoq. Taamaalilluta tupatitaarujussuarluta qanoq akiitsoqartiginitsinni paasisaqalerpugut. Taannalu aamma kurvi arlaanni saqqummerpoq. Kortsigtet, langsigtet, tassa qanittumut akiitsut aamma ungasissumut akiitsut ukiut kingulliit amerliartikkuloorsimariarlutik. Qujanartumik massakkut illuatungaani saakkiartuaalerput. Tassa taamaattumik ilumoorpoq taanna Anders oqaatigisaa, nakkutilleeriaaseq qanoruna ittoq amigaatigisimagivippput. Taanna qanoq oqassuunga, akisinaarlugu ilinniarfigivarput. Taanna immaqa naatsumik oqaatigineqarsinnaavoq. Taamaattumik kingumut filmi utertinneq ajornaqaaq, pisuut killiffik tassani killipparput. Taamaattumillu aamma siorna paasisavut aallaavigalugit annertoorujussuarmik tamatta kommunalbestyrelsimi tamattaalluta qujanartumik peqataaffigisatsinnik iliuusissanik annertuunik aalajangiiffigisaqarnikuuvugut aammalu taassuma kinguneranik attartornissamut aamma tamattaallu qujanartumik aalajangiiffigisaqarnikuuvugut. Tassa taamaattumik periutsit atorsimasavut naammaginarsimanngillat. Pikkorinnerfissaqarpugut aamma taanna tamatta, qujanaqaaq tamattaalluta akisussaaffimmi tiguseqatigiilluta iliuuseqarfiginiarlugu aalajangiisimagatta. Naluara Arnep ilassutissaqartinneraat. Immaqa ilanngutiinnarlugu taakkua tallimanngornikkaarlugit saqqummiuttakkat aningaasaqarnermut killiffiit. Massakkut nalunaarutiginikuuara aningaasaqarnermut ataatsimiititaliaani massakkut taanna allanngortinniarlugu. Tassa tallimanngornikkaarlugit saqqummiisarneq iluamik takutikkusutat takutinneqarsinnaanngimmata, kisianni massakkut qaammatit marlukkaarlugit januaari februaarilu. Februaari naammassippat. Martsip qulinganni matugutsigu. Aatsaat tassani aningaasat killiffimmi nutaamik sananiarluta. Taavalu pisortat ingerlatsivinni. Taakkua nassuiaqqullugit sooq taamatut inissisimanersugut. Taava iluamik erseqqarinnerusumik aningaasaqarnermut killiffipput saqqummiussinnaanngussavarput. Taavalu ulluinnarni ullormut taakkua kukkunersiuisuninngaanniit uparuaatsit annerit taakkua ulluinnarni suliarisinnaallugit. Qujanaq. Yes, tassa mailerfiginikuugatta tamassi taanna tallimanngornikkut ilisimatitsissutigisarneq unikkallarpoq. Kisianni imaanngilaq univittoq. Arne aamma suliassanik tulleriiaarnissaminnut piffissangaatsiarujussuaq atortarami taakkununnga. Taakkua taamatut pigallassavarput kisianni qularnanngilaq qinigaaffimmi nutaamik aamma allatut atorfinitsitsinerit allallu peeriarpata aamma allatut eqqarsarteqaqqikkumaarpoq. Tullinnguulluni nappaat Pipaluk takanna. Qujanaq. Margrethe naqqilaarniarlugu innuttaasut tusaanerat eqqarsaatigalugu. Nammineq oqaatigivaa Demokraatikkut piumasaqartarsimasut kisiartaallutik torersaassuseqassasoq immaqaluunniit misissuisitseqassasoq. Taamaanngilaq. Kommunalbestyrelsi tamaavik misissuititsinissamut piumasaqartarpugut. 2021 qinigaaqqaaratta torersaaneq annertuukuluuppinikuuvoq. Tamatta akisussaaffeqarpugut. Partiilersortariaqanngilarluunniit. Tamatta akisussaaffimmi takutitsisariaqarpugut. Tamatta aningaasaqarnermut pitsaasumik qimannissaa angerusupparput. Taamaammat oqartariaqanngilaq Demokraatit kisimik piumasaqartarsimasut misissuisoqassasoq. Tamatta piumasaqarnikuuvugut misissuineq ingerlassasoq. Qujanaq. Ja, Margrethe pineqarami akilaassavaa. Nappaanersoq Piilaarsiinna Nanortalimmi. Qujanaq. Qujanaqaarmi aamma torersaassuseqarmat, aamma qujanaqaarmi ingerlatsisoqarmat taamannak. Isumaqatigiippugut taanna, tamaavik isumaqatigiissutigaarput aningaasaqarneq toqqissisimanartoq, tamatta orniginartipparput. Aamma nassuiaaseqarluartarnissaa aamma tamatta kissaatigivarput. Taamaattorli oqariartuutiginikuusara nutaarsiassatigut aamma nammineerlutik saqqummiussutiginikuuarput. Aningaasat taakkua tammarmata akileraarutinut tunngassutillit. Taamatuttaarlu aamma missingersuutit inunnut isumaginnittoqarfimmut akuerereernikuusimasagut sipporlugit atuineqarsimaneranut tunngatillugu misissuisoqartariaqartoq. Taannaana pineqartoq. Paatsuunganartumik oqarsimassaguma taamatut nassuiaatigerusuppara Demokraatininngaanniit oqariartuutiginikuugatsigit siorna misissuineq ingerlassasoq. Qujanaq. Ja, tassa misissuinissamut kissaateqarnikuuvugut tamatta aamma uanga ilungersorluta taanna suliaq ingerlatsinnikuuarput aamma qujanartumik massakkut tassa killiffipput killipparput aamma paasisaqaqaagut taamanerniilli annertoorujussuarnik tamatta. Qujanaq tamassinnut. Taamaalilluta oqaaseqartissat tamakkerpasimmat partiit oqaaseqartuinnaq ingerlasinnaanngorpugut naammassiniassagatsigit ukua. Siullermik oqaaseqassaaq Peter Lund Inuit Ataqatigiinninngaanniit, takanna Peter. Ja, qujanaq. Uagut Inuit Ataqatigiinninngaanniit 2022 motregnskab una suliarineqarnikuunera tamakkiisumik akuersissutigivarput, suliaq torersumik suliarineqarsimanera tassani ersarippoq, uparuagassat uparuarneqarsimapput, aamma ilungersunartutut tikillugit ingerlateqqissavarput. Taava aamma ilai ilisimaleriikkagut 2023 torersaassineq aallartinneqarmalluminngaanniit ilisimalereersimasagut aamma saqqummiussuunneqarput. Taamaattumik uagut Inuit Ataqatigiinninngaanniit tamakkiisumik BDO suliarisimasaa una ima regnskab 22-moortoq akuersissutigivarput. Qujanaq. Tullinnguulluni nappaavoq Siumuminngaanniit Masana. Takanna. Ja. Uanga ukku regnskab 2022-moortut IA-kkutulli oqaasertalersuivallaanngikkaluarluta kisianni imaannaanngikkaluaqisut taamatut inerneqarsimanerat aammalu neriuutivilluinnarpissaarlugu ukiuni tulliuttuni takujuminarnerusunik regnskabeqartalerumaarluta aamma suliat tamakku imaannaanngitsut qallorneqartut iluateqqinnginnissaat kissaatigigaluarlugu kisianni taamatut torersaassineq annertooq ingerlanneqarneq qujanaq. Taamaattoq Siumuminngaanniit uku BDO suliarisimasaa tatigalii taava aamma uparuaasitaa atuareerlugit Siumuminngaanniit taamatut oqartillugu akuerivarput. Qujanaq. Qujanaq Siumup oqaaseqartuanut. Tullinnguulluni oqaaseqassooq Margrethe Thorup Andersen, Demokraatit, takanna. Qujanaq. Demokraatini ukiumut aningaasaqarnikkut nalunaarutit 2022-moortut qujanartumik maannakkut tigisimasagut utaqqimaarsimasagullu tusaatissatut tikillugu oqariartuutigissavarput. Qilanaarivagut aamma 2023-mut tunngassuteqartut naammassilertornissaat. Qujanaq. Qujanaq. Paaserusunnassooq Demokraatininngaanniit tusaatissatut sooq tassami tiguneqarneq pissutigalugu tunngavilersulaartariaqassavarsi sunartaa regnskabit pitsaginnginnassiuk imaluunniit naqqittariaqarsorigassiuk imaluunniit qanormaanna. Naatsorsuuserisut suliaanni sunartaa amigaatigigassiuk. Taanna ersarissumik ima nassuiaatitalerneqarnissaa kissaatigissavara. Akueralagit tusaatissatut tigigigut. Okay, akuersissutigivarsi. Aap, qujanaq, qujanaq. Taamaalilluni kommunalbestyrelsimi ilaasortanit tamanit akuersissutigineqarput, qujanarlu tamassi. Qaammatip tulliani naatsorsuutigivarput 2023 revisorit tunniussimaleriarpassi taava tullinnguullugit aamma isumagiumaarlutik. Qujanaq, taamaalilluta immikkoortut tamanit akuersissutigineqarpoq. Taava immikkoortut tulliani ingerlassuugut tamalaat, tamalaani arlaannik suuteqartoqarnerluni. Taamaanngippat matoqqasumut ingerlaannassuugut. Tamalaani Margrethe nappaavoq, aamma Piipi tullinnguuppoq. Tamalaani killikkiaratta aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami ataatsimiinnitsinni apeqqutigivara. Sipaarniarnernut tunngatillugu utoqqarnit tusarlerneqarama. Sipaarniarnerup aallaavigalugu utoqqaat Sapaatip akunnikkaarnani kisianni sapaatip akunneri allortarlugit eqqiarneqartalissasut. Tamannalu sipaarniartoqaleriarmat sutigullu aamma sipaarniarneq ingerlanneqartussaassasoq, ersarissarneqarnikuunngeriarmat paaserusuppara, ilummut kommunalbestyrelsimi isumaqatigiissutiginikuusagut aallaavigalugit utoqqaat sipaarniarfigineqassanngitsut, taamaattorli maannakkut taamatut oqariartorteqalersoq tusarusuppara eqqornersoq. Ja, tassa taanna apeqqutigivarput aamma ilisarineqanngilaq. Taamaammat kissaatigilaassavara ataatsimiititaliap siulittaasua Sofia nassuiaatilaartoqalaaqqullugu utoqqaat ilumut sipaarniarfigineqarnersut taamaalilluni angerlarsimaffimmi ikiorteqartarneri annikillisarneqarlutik. Qujanaq, naamik, sipaarniarfigineqanngillat, soorunami pisissaaffigigatsigit ikiortissaallugu utoqqartagut. Inatsisimi aamma pituttugaapput. Taamaammat taanna sipaaqqusaasimaneq ullut 14-ikkaarlugit taanna Nielsine tusarnaarsimassaaq misissussavaa, sipaarniaqqusaanngillat taakku. Aamma eqqartornikuuginarpoq taakku sipaarfigineqarnissaat. Paasaqqariarikka kingumut uterfigiumaarpakkit. Qujanaq, tullinnguulluni nappaavoq Bibi Kielsen, takanna. Ja, uanga marlunnik apeqqutissaqarpunga. Ukiarmi september 13-ianni nguatsiarpoq, Nassiippaaq apeqquteqaat misissuinissamut kissaatit Qaqortumi Ajarsuasummi utoqqaat illuanni utoqqaat atugarisaat pillugit naammaginanngitsunik assigiinngitsunik pisoqartarsimanera. Taamaattumik allaqqaarpunga takunngaatiartunik paaserusutannik utoqqaat illuanni utoqqaat inuit pisinnaatitaaffik tunngavigalugit pitsaasumik pineqarnissaat siunertaralugu apeqquteqaateqarpunga. Maannakkut ukiut affanngoriikkatappoq. Iluamik akisoqarnikuunngisaannarpoq. Aamma kingullermik taava allaqqalaarlunga paasiniaamik taava oqarpoq, nå, feriartoqarama assigiinngitsunik. Ila utoqqatsissutissarpassuaqartarpoq. Pissutsit taamaasinnaanngillat. Taamaattumik taakkua saaffiginnissutikka utoqqaat illuanut tunngasut, taakkua akineqarnissaat maannakkut suliasumik killinnerat taavalu piffissap aalajangersimasut iluani apeqquteqaatit akineqarnissaat sivitsorsartariaqanngilaq. Kissaatiginartikkakku piumasaraarmat matumuuna. Taava aappaa apeqquteqaatit immaqa taanna akitilaariarlugu. Ja, Sofia akiniaruk takanna. Ja. Tassa Bibi, qujanartumik aamma tassa apeqquteqaateqarnikuuvoq, taanna aallaavigalugu ingerlatsivik pisortaat misissuinikuuvoq. Immaqa Nielsine nassuiaateqalaartuuvoq tassani iluamik paasinarnerusumik nassuiaatigissavaa Bibi oqaluuserissanngortitaa aallaavigalugu nalunnginnakku ingerlatsinikuusoq. Nielsine iluaniippit? Nielsine akilaassavit? Tassa kingullermik kommunalbestyrelse ataatsimiimmat novembarip qaammataani ilisimatitsissutiginikuuara ataatsimiititaliamut saqqummiissalluta, taamatuttaaq aningaasaqarnermut ataatsimiititaliamut kommunalbestyrelsimullu. Maannakkullu tassa suliaq misissuinermi ingerlavugut aamma inaarutaasussaq naatsorsuutigivarput februarimi saqqummerumaartoq. Aamma novembarimi ataatsimiititaliaq imaluunniit kommunalbestyrelse ataatsimiimmat taama ilisimatitsissuteqarpunga. Okay, taava tassa naatsorsuutigissavara nappaavunga. Ja, Bibi takanna. Nå, taava naatsorsuutigissavara tassa februarimi apeqquteqattaasumik tamakkiisumik akineqarsinnaanngornissaa. Taava tassa ajunngilaq, qujanaq. Taava apeqquteqaatissama aappaa eqqagassanik tunngavoq. Uani saqqummillattaartarpoq assigiinngitsuni nunaqarfinni mikinerusuni. Eqqagassanik asuli katersorneqaannartartut sissuukkanut. Taava terissanik assigiinngitsullu piffissami sivisuumi uninnganerini terissat assigiinngitsullu aamma eqqagassat akornanni nunaqarfinnut nuannaartormisaataasut aamma tipimillu assigiinngitsunik aamma sunniuteqartunik aamma nunaqarfinni siumugassaasut atugarineqartullu. Pissutsit taamaanerat naammaginanngilaq. Aamma piffissami qaamalliinnaq ataaseq uninngatinneqartarsimappata taanna kusananngilaq. Nalunngilara Kommune Kujalleq aamma isanimi piginneqataavoq. Taamaattumik aamma susassaqarfeqarpoq. Nunaqarfinni mikinerni aamma eqqagassat pitsaasumik isumagineqarnissaat eqqarsaatigalugu. Taava apeqqutigerusuppara teknikkimi avatangiisinullu immikkoortortaqarfimmut, siulittaasuat akisinnaassavai. Nunaqarfinni taamatut atugaqartitsineq tassami eqqagassat eqqarsaatigalugit. Qanoq pilersaaruteqarpisi maannakkut? Naammagivisiuk eqqagassat qaammat ataaseq sivikinnerpaamik uninngatinneqartarneq ajunngilaq. Qaammat ataasiinnaasarsimanngilaq, ilaanni sivisunerujussuusarsimapput tippaallutik, terissat assigiinngitsullu, tassami mikkallit eqqakkanik pisarsimapput. Qanoq taava pilersaaruteqarpisi pissutsit taama ittunik atuutissanngippata? Moritz Carlsen, takanna. Qujanaq, tassa ilisimaarujuara taanna saarlumi tunngatillugu eqqagassanik aallernissamik pilersaarit ingerlanneqarsimasoq. Soorunami aallerteqarniarmat ammukaaserneqarsimapput, aamma aalleraluarput kisiannili umiarsuaq tulassinnaasimanngilaq saarlimut. Taamaalilluni allatut periuseqarluni aaqqinniarneqarnissaa sulissutigineqarpoq maannakkut. Kisianni taamaakkaluartoq allaagaqarnikuuvunga isaanimi ilaasortaanitsinni, ilaasortaattarput taavalu aamma teknikkimut atorfilittat pisortaanut, ersarissumik paasisariaqaleripput siunissamut aaqqissuussaaneq qanoq ittoq aallunniarneqarnersoq ersarissumik tusartariaqaleripput, tassa qaammatikkaassanersoq imaluunniit allatut aaqqissuusseqarniarnersoq taanna inissittariaqarmat. Pisariaqarami uagut aamma nunaqarfittatsinni illoqarfittatsinnilu sulisut piareersartarnissaat eqqarsaatigalugit aallinnginnermi ulluliareerteqartarsinnaanera taanna ujartuiffigalugu allaagaqaateqarnikuugama. Tassani sissiikkat atorneqartarneri aamma allatut piareersarneqartarneri eqqarsaatigalugit sivikinnerpaamik aallarussorneqartarnissaanut sissiikkamik atuinermi ingerlasariaqarmat. Taanna suliaq ingerlateqqippara ungasinngitsukkut, neriuppungalu akissuteqartoqarumaartoq. Kisianni ilisimaarivara isaanimi tunngatillugu taamatut aallerniartarnermut aaqqissuussiniarneq assut ullulersuiniarneq maannamut iluamik inissikkuminaatikkaat. Taava kisianni pisariaqartipparput oqareernittut soorlu saarlutut ittoq sissiigaarannguamik tassani inissisimasut aallertarnissaannut pilersaarummik ersarinnerusumik sanasaqartariaqartoq. Kisianni qaniliisoqarfiginiarneqarpoq maannakkut. Qujanaq, Nukarrujuk. Taava Nanortalimminngaanniit nappaasoqarpoq aamma sorlinnguunerpoq, takanna. Timmi ungasinngitsumi Kalaallit Nunaanni utoqqaat oqaaseqartartuat Kommune Kujalleq Qaqortumi utoqqarnut suliassaqarfinnut allanillu isaasigarlugu tikeraarsimavoq, alakkarterisimavoq, saqqummiunneqarpoq uatsinnut kommunalbestyrelsimi ilaasortani ilaanakortumi. Paasissutissarpassuit apuunneqartut soqutiginaatillit pingaaruteqartukuluit oqallisigisassat anninneqarput. Isumaqarpunga apeqqutigissallugu kommunalbestyrelsimi ilaasortani taanna tamanna saqqummiunneqannginneraniluunniit inunnik isumaginninnermut ataatsimiititaliami apuunneqarsimanersoq paaserusunnarpoq. Imaannaanngitsorujussuarmik atikkat atugarineqartut ajunngitsut nuannersullu anninneqarmata isumaqarpunga paaserusunnassallugu, paaserusussallugu inunnik isumaginnittoqarfimmi ataatsimiititaliami tamakku apuunneqarsimasut kommunalbestyrelsimut saqqummiunneqarnerani immaqaluunniit arlaatigut Kommune Kujallermi innuttaasunik saqqummiunneqarnera pingaartorujussuusoq. Apuussiffigineqarnikuuneq inunnik isumaginnittoqarfimmi ataatsimiititaliap taassuma Kimmi, tassa aamma tassani saqqummiinerminni oqaatigisaa tassaavoq nalunaarisiortussaapput. Nalunaarisiartaana kommunalbestyrelsimi aamma tamanna siammarterneqarumaarpoq aamma ataatsimiititaliami ilaasorluni soorunalimi. Ataatsimiititaliap immikkut toqqaannartumik kisimiitillugu attavigineqarnikuunngilaq. Uanga oqaloqatiginerani kingusinnerusukkut aperigaluarpara periarfissaanersoq Kommune Kujalleq tamakkerlugu angalaffigereernikkut aatsaat kommunalbestyrelsimi apuussassarnissaq. Kisianni aningaasaqarneq allallu eqqarsaatigalugit angalasarnissani tulleriiaarinerit ullulersorsinnaannginnamikkit suli, taamaammat Qaqortumi misissukkut aallaavigalugit apuussivoq. Taassumalu nalunaarisiornera massakkut suliaruttulersimassavaat taanna naammasseriarpat tamassinnut siaruarneqarumaarpoq. Qujanaq akissutinnut. Yes, taamaalilluta Margrethe nappaaqimmat oqaaseqarteqqissaarput taanna. Qujanaq. Siorna Kommune Kujalleq meeqqat inuusuttuaqqat innarluutillillu pillugit Isumaginnittoqarfimmi sulinerani ikiorserneqartussaapput Naalakkersuisoqarfimminngaanniit. Taanna qujamasunnartorujussuuvoq. Suliaq sumut killippat, sulisut tungaatigut, taamatuttaarlu aamma suliat tungaatigut. Tassa Isumaginnittoqarfimmi suliassatullu allatullu suliarineqarput aamma naapeqatigiittarnerit ingerlanneqartussaapput, taamaammat immikkoortortaqarfittut allatullu sulinerit ingerlapput. Immaqa tassami. Itinerusumik imaattorsinnaanngilanga sulianik ataasiakkaanut oqaaseqarsinnaannginnama, kisianni tassa sullipput aamma suli ilisimaneqanngilaq qanoq sivisutigisumik taamatut ingerlatsineq ingerlanneqassanersoq. Immaqa taamatut akisinnaagakkit. Yes, taamaalilluta ullumikkut ataatsimiinneq uunga ammasoq naammassisinnaanngorparput. 5 minutsit pausilaariarluta matoqqasumik aallartissuugut. Qujanaq ullumikkut. Ring, ring, ring.